mí me encanta la gelatina con alcohol y estos jelly shots de cereza están riquísimos. Empieza haciendo tu gelatina así como dice la cajita. Hierve medio litro de agua, vacía el sobre, mezcla y ahora en vez de agregar medio litro de agua extra, le vas a servir solo 400 mililitros, ¿ok? Aparta 300 mililitros y de vodka de preferencia raspberry sirve 100 mililitros. Si te revolviste no te preocupes mi reina, te dejo las medidas en los comentarios. Encontré estos moldes de corazón súper lindos. Les puse unas cerezas y como es para celebrar el 14 de febrero, sí o sí deben de llevar palo, ¿ok? ¡Auch! Sirve tu mezcla, deja que cuaje y ve qué preciosas están. Pero mi reina, tengo que ser súper honesta. No sé qué pasó que se quedaron todas pegadas. Aún así, saben súper ricas. Coméntame cómo debo hacerle para que salgan todas bonitas. ¡Te quiero!